Lo schwätze mer iwwer eppes aneschters. De Buergermeeschter hat et de Moie scho gesot, de Bob Steichen, D'Ettelbrécker Gemeng huet net nëmme konsequent an dës Foire agricole mat den Infrastrukture fir d'Aussteller investéiert, mee och an d'Logistik, spréch si hunn eng Bréck kaf. Dat kléngt elo e bësse komesch, mee effektiv gi mer elo méi doriwwer gewuer mam Lisa Jacqué, wat genee bei där Bréck steet an eis an erklären, éischtens wou se hierkënnt, vläicht och wat se kascht huet, respektiv si ass op alle Fall gutt do wou se ass, well si bleift och hei, wann ech dat richteg héieren hunn de Moien, souguer bis no der Luga, also bis an den Oktober. Lisa, so eis alles iwwert déi nei mobil Bréck vun der Gemeng Ettelbréck. Déi super schéin nei Bréck. Ech stinn net nëmmen derbäi, mee ech stinn drop. An ech kann Iech soen, dat wackelt och e bësselchen hei. De Sascha Oberweis, de Responsabele vun dem Service technique vun der Gemeng Ettelbréck, steet hei bei mer an dee ka mer hoffentlech all deng Froe beäntwerte, Camille. Also fir d'alleréischt emol, fir d'Luga extra déi heite Bréck. Wat ass besser un dëser Bréck wéi un där anerer? Oh, besser, dat ass éischter, dat ass eng aner Bréck. Mir hunn ëmmer hei eng Bréck gehat vum THW, also dem Technischen. Aus Däitschland. Dat ass awer eng Saach, wou mer ëmmer just fir de Weekend kënne kréien. An well d'Luga awer 6 Méint dauert, hu mer eppes gesicht, wat mer kënne 6 Méint hei leie loossen, wat awer och dann mam Wasserwirtschaftsamt zesumme gekuckt ginn ass, ob dat dann och mat hinnen ok ass. Sou, also ech als totale Laie vu Brécken, ech fannen déi hei wackelt vill méi wéi déi aner. Fir mech wierkt dat manner stabil. Et kënnt engem vir, wéi wann et géif méi wackelen, mee et ass u sech eng Bréck, déi schwëmmt, well se um Waasser drop läit. Déi taucht net wierklech an. Et ass duerch den Ofdriff vun deene vun deene Modulen hei, dat sinn alles Loft, loftgefëllte Stécker, déi wéi Lego unenee gebaut ginn, an da schwëmmt dat op dem Waasser drop. Dat ass mat de Seeler, déi een dann gesäit, ass dat ugehalen um Ufer, fir datt et net ka fortschwammen duerch duerch den Drofdriff vun der Uelzecht. Dat schwëmmt och op an of, wann de Peegel vum Waasser ännert, well mir hunn elo relativ en déiweren Niveau, well mer elo net vill Reen haten. An wann elo méi reent, da schwëmmt se e bësse méi an d'Lut. Mee dat ass awer guer kee Problem. Kënnt engem e bësse sou wackeleg vir, wann een drop steet, mee dat dat ass awer kee Problem. Mir kënnt se ganz wackeleg vir. Wéi vill Leit kënnen dann hei driwwer goen? Wéi vill Leit kënnen driwwer goen, dat misst ee genau eng Kéier kucken. Mee dat ass ausgeluecht fir 1.000 Kilo pro Meter carré ka se, packt se. Dat heescht, mir kënne bis 1.000 Kilo Leit op ee Meter carré dropstellen. Dat ass awer och bedéngt, well ee ka mat Gefierer driwwer fueren. Also mir kënne mat der, op der Bréck hei kënne mir bis zu 5 Tonnen e Gefier driwwer fuere loossen, fir op déi aner Säit ze kommen. D'Gemeng Ettelbréck huet déi Bréck hei kaaft. War dat e grousst Investissement? Also d'Gemeng Ettelbréck huet dat heite kaf am Kader vun der Luga, dat heescht mam Kofinanzement iwwer de Staat. Dat hei ass en Invest vun ongeféier 65.000 Euro. Da muss ee bedenken, dat ass awer eng Bréck, déi 30 Joer Liewensdauer huet. Dat heescht, iwwer déi 30 Joer, wou mir dat brauchen, sief et fir d'Foire oder fir aner Evenementer, mir kënnen dat och hei ausléinen, wann elo eng Katastroph ass am Lëtzebuerg an et brauch een dat, da kënne mir natierlech als Gemeng dat och zur Verfügung stellen, engem CGDIS oder enger Arméi. Dat ass eng Affär, also wat hei steet, dat hu mir an engem hallwe Moien hu mir dat opgeriicht gehat mat eise Leit. A fir d'Ofriichten ass et eng Affär vun 10 Minutte fir et aus dem Waasser ze zéien an dann ebe e bëssen ze stockéieren nach e Mëtteg an da kënne mer dat relativ séier asazbereet hunn. Majo Camille, da weess de elo, also mir kënnen nach 30 Joer laang hei iwwert dës Bréck goen normalerweis an egal wou eng Kéier e Problem ass a wou esou eng flott Bréck gebraucht gëtt, ass d'Gemeng Ettelbréck gär bereet auszehëllefen. Domat ginn ech zréck un dech.